thangnai tamke a date a sal 4 April एबा 4 तारिख April claikya a 4 तारिख April sini Christian rokni bagai balai nangkungmani sal tamni ke abo Easter Sunday gothar sal a salo sini mothani ceremony meditation then dharana worship khulumlaimung balai nangkungmani tomungno a salo election salang tanga booth lain salang ke Christian rong bagai mothani taku bukhung bagai balai junjalngnai abonotoi sung joto Christian rok palbak se suri laikya sung forum ngai male laikya kokjab laikya sung memorandum ba request appeal abro laikya sini koimung bai sini Tripura State Election Commissioner tai Tripura government ni joto minister adong rok abono wansoka tai a date no slairaka aboni bagai sung very khaksango te tongthogo tai sung very much thankful to all the authorities te hambai maro te kaisa hambai ramani loglogi sung os halotabo kaham ke Easter Sunday khlaiman nai khapong khakhuluglai boni logi sung biskangni je songjak 6 April aro busung butrulai manai tabo kok kesarjanai kisisa kokya mose sini forum ninginai joto sini adong leader ninginai takhoro bukhoro sung hainse mosom saja hainse sini dukhu bara dukhu paya sungno jotoni klugjak dofa sana thangka angke abo hayo o sung sajak hamareni kaisa mani phai tongmago eba election bisingte hamariya sung jarago buskango sung kiching sing bulai toglai walai suglai misunderstanding tongkhe sini bagai balai loss te khoti omoni bagai no sung Christian forum bo kham baksa ke dorok jotno sung koyo sini adong teng sikla sikli rong teng joto lukurok o election eba vote sung kesang khari parliament aw bele hamnai naithoknai sung vote paibo kesang tonglainai sini kamiyo amchoyo tonglai ma jaga shanti susto ke tonglaina omose sini forum ni kok kesarmo hambai norong nai tongmani bagai khnai tongmani bagai norong tui sung khatong togo best wishes buruo kaham tongbai di God bless you all.